Ndikulandire nokondedwa mwachimwemwe mmawa wa tsiku la lero, mmawa wa pa 11 April 2021, mmawa okometsetsa umene Ambuye watipatsa natisunga ndi moyo. Ndipo mmawa umenewu tidzalingalirapo za uthenga wabwino wopezeka pa Luka 10 ndime yake ya 25 kulekeza 37. Ndipo mawu amene tidzakhala tikuwalingalirapo adzatsogozedwa ndi mutu uwu wakunena kuti moyo uno wa dziko lapansi umafunika ndithu kukhala ndi abwezi nthawi zonse. Moyo uno wa dziko lapansi umafunika ndithu kukhala ndi abwezi nthawi zonse. Okondwa dziwani, munthu sukhala munthu pawekha, ndipo chichewa chitelo kuti ngakhale mphamvu zingachuluke bwanji sungadzifinye wekha chitupsa kumsana, udzafuna wina wake wokuthandiza. Munthu sukhala ndi zonse, munthu sukhala ndi kena kalikonse nthawi zonse. Ukhoza kukhala mkena lero pamene mawa wina adzapezeka mkena. Mu moyo uno timakhala mothandizana, mofunana ndi molimbikitsana. Nkhani imene ili apa, Yesu akufotokoza fanizo la Msamariya wachifundo pakati pa Ayuda. Ayuda kukhala kwawo amakhala moyo osala anzawo, amakhala moyo odzitenga iwo apamwamba, amakhala in the man of sections, kuti awa nde pure kwambiri, kenako awa nkhasako, kenako awa nkhasako, awa nde ayi osafunikira, nkanadabadwa koma phindu lawo silioneka kwenikweni. Amafika mpaka na kusala anthu osawapatsa moni, osakhudzana nawo, osafika pomwera mkapu imodzi madzi ayi. Ndipo ena mwa amene amasalidwawo anali Asamariya, pa zifukwa za chipembedzo, pa chifukwa choti mwina adaphatana ndi ena kubadwa kwawo amawasala. Ndiye Ayuda kukhala kwawo, ena amakhala ku Yudeya, ena amakhala ku Israeli. Pakatipa pamenepo panali malo ameneno amakhalapo Asamariya. Njira zodutsa zinali ziwiri, ina yowalambalala kuti asakhuzane nawo ndi ina yodutsa mkatikati. Mukumbuka inu pa Yohana chapter 4, Yesu akucheza ndi Msamariya nkuti adasankha kudutsa njira yodutsa mmudzi umenemo. Nde akuchezerana paja nanena tigereko madzi, mayi akunena sitimwerana madzi inu ya Ayuda ndi ife ya Asamariya. Moti ambiri posafuna kuti azikhala mu contact ndiwo motero amadutsa njira yozimberera kupita kutali. Nde Yesu akupereka fanizo limeneli kufuna kuthyola galidwe limenelo. Akunena mawu, munthu wina Myuda adavulala, adafuna kuphedwa ndi achifwamba. Ndipo kudachitika kuti no Mlevi amadutsa njira yomweyo, Mlevi mzawo, Myuda mzawo adamlambalala, winanso wachipembedzo adamlambalalanso. Koma Msamariya wachifundo, Msamariya amene sadafunika mwachikhalidwecho kuti amuthandize, adamva chisoni, adakhala ndi umunthu udamuthandiza kumtenga munthu jovulala, namkonzakonza, namkampitsa ku chipatala, nkunena mawu kuti musamalireni munthu uyu, ndalipirako izi, ngati zinkadutsira apapa ine ngakhale sindikumudziwa munthu ameneyi ndidzamulipirira ndalama zake, bola akhale ndi moyo. Ndeno akufusafusa mwa amenewa ndani adamuchitira chifundo. Yesu amafuna aonetse kunena kuti tisatengera zogawanagawana, tisatengera kochokera. Ndife anthu adatileka ndi Mulungu, kumene tidabadwira nkomere Yehova adasankha kuti tibadwire kumeneko, koma sizimatipanga zimenezo kuti tione wena osafunikira. Abusa mfano yani mawa uno ndikukambazi ndi zochitika m'makwalalamo anthu tikukhalanso mosankhana. Mwina chifukwa choti awa sadachite sukulu imene ndidachita, ndi awa ngosafunikira. Pena pake amenewa akhoza kuthandizani. Galimoto yanu itachona matope, akhoza kukankhani amenewa na akuthandizirani kuti ulendo wanu utheke, nawonso ali mpokomera. Awa ine singapatse moni, singacheze nawo, they are good for nothing. Sichoncho simungakumbe manda inuyo ayi, simungapite kumanda okumba manda abalana atamwalira. Omwewo aja adzukulu oneka opanda ntchito adzakuthandizani pena moyo wanu kuyenda bwino. Aliyense ngofunika. Akondedwa ndimati ndipemphe mawa uno mwa zifundo za Ambuye tamakhalani ndi moyo olemekeza kowena. Zina zimene ndife osiyana zisatipangitse kukhala adani. Alipo otu wena mmakwalalamo kondedwa
amakhala iwo kugaliva, neba wawo sampatsa moni, ayi sadziwana, ayi ali ndi mzawo ku 15. Nangano mabibi akubwerawa ikadzashuta usiku adzachiwa ku 15 munthu dzakuthandizani, neba wanali pomwepa. Mudzafa atu inu kamba kosala anzanu, mudzafa kamba kodzikweza, mudzafa kamba kosaona wida wa phindu. Yehova adakupatsani abale wanu pazifukwa, Yehova adakupatsani abale pazifukwa. Kukhala mubale mchinthu chabwino, ndi chinthu chabwino kwambiri zedi, adzakuthandizani pena pake. Mulungu siopusa kukupangani direct ndi wanthu. Adakakhala kuti Mulungu adaona kuti ofunika mdziko muno ndinu nokha, akadankulengani nokha, enonse aja osalenga. Mulungu adaona kufunika talenga awawa tilegeso awa. Zifukwa zina timaziona, zifukwa zina zili ndi iyeyo Mulungu wathu. Tiyena ndikhale na abale ogwirizana, okondana. Chondimvetsa chisoni mnkhani imene ndichi, Ayuda amzake amene iwo amatenga ngati level imodzi, amene akadatha kumwera na madzi, amene akadatha kugwirizana mu nthawi imene munthu wina adavutika namenyedwa nasautsidwa ali muvuto. Ayuda azake aja adamulambalala. Koma nanu Asamariya sadawerengera maninyoza bwanji, sadawerengera marisaka bwanji. Chimadaona iye nkuti mzangaya kufunika thandizo, ndimthandize. Moyo uno timayenda ndi ubale, moyo uno timayenda ndi kuthandizana, moyo uno timayenda ndi kulelana, moyo uno timayenda ndi kulemekezana. Okondedwa, moni yekha tamapatsana anzanu, muli bwanji? Tili bwino zikomo. Te munganyenyeke, mungaonde, kodi mungade mudapatsa moni mzanu, mneba wanu amene noye ngovutikirapo, inu ndinu wachuma kumpatsa moni. Muli bwanji asisi? Anadzuka bwanji? Mungade, mungaleko yankhula chizungu angakupanga ndimodi kunchito. Ukuti nkudzimva chabe, ndikudzimva chabe. Ndimati ndikuwuzeni okondedwa, zilipo zina mudzafuna iwo akuthandizireni. Moyowu uli ngati perete, akati about 10 oyambirira uja amakhala omalizira, ndipo omalizira amakhala oyambirira. Za moyowu zizipanganika zonse. Tizidalirana, ameni, tizidalirana. Adakati asunge mangawa Msamariya uyu, atengere unena kuti uyu amandinyoza, mbamba mtheladi, akadafa mzake, akadapwetekedwa mzake, ndithu lake limakwana lokuti akaonana ndi Yehova kumwamba. Koma chifukwa cha chikondi chake adaposa chikhalidwe, adaposa minyozo, adaposa kusiyana. Zimenezi zidathandizira.